Mesdames et messieurs, bonsoir. Chers amoureux des mots, bonsoir et bienvenue à la salle Nyongoro Porquet. Je suis Aude Leslie et je suis la voix qui annonce les voix. Merci d'être des nôtres ce soir. La première voix que je vais annoncer nous vient du Bénin. C'est une figure majeure du slam béninois. C'est une pionnière engagée. Récompensée meilleure slameuse 2024 au Prime Stars Award. Elle est avec nous au Massa. Son spectacle intitulé The One Woman Slam est un cri porté avec force et sensibilité, un plaidoyer vibrant contre les violences basées sur le genre. Une œuvre qui bouscule, qui interpelle et qui libère. Sur scène, le slam rencontre la musique live pour donner naissance à une expérience unique. Mesdames et messieurs, merci de faire un triomphe pour Harmonie. Harmonie du Bénin. Il paraît que savoir parler est un art, et que pour bien dire, il faut avoir les mots et la manie qu'il faut, afin que la parole qui parle soit perle aux yeux de ceux et celles qui savent écouter. Mais nous, quand on slame, ils disent qu'on ne fait que parler. Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils parlent. Moi, je ne parle pas pour plaire, non, je parle pour perdre les injustices sociales, les peurs, les peines et les poisses de mon peuple. Je ne parle pas pour plaire, non, je parle parfois pour me plaindre de nos misères, des violences. Et quand à mon peuple ma parole je lance, elle parle son silence, celui que ma plume refuse de taire. Elle parle sa poésie, celle qui torture et triture nos consciences. Je ne parle pas pour plaire, non. Je parle pour que ma parole te parle, t'apaise, t'interpelle, t'appelle, te percute. Appelle-moi Harmonie, ou si tu veux, Harmonie. Progression africaine, accord de longue haleine, je suis Harmonie, l'énergique, la vigile des Afriques, la tempérance aussi quand ça sent le roussi, je suis Harmonie, une voix des temps nouveaux et une lumière du renouveau. Bonsoir. Vous savez, mesdames et messieurs, ce soir, je ne suis pas venue seule. Je suis venue avec une terre entière, le Bénin. Et c'est une mémoire debout. Et ce soir, je veux exclamer le mot du Bénin, debout. Que celui
qui ne provient d'une terre se lève et me lance la première pierre. Comme tout homme, une terre fut le premier reflet de mon ombre. Moi, je suis une graine de sable vert, jaune, rouge. Je suis une pépite des pierres polies par un pays noir de souche. Je suis un veau d'or. Je suis la semence sacrée du vautour. Je suis l'Amazone, la femme soldat dont la voix vie au son des canons. Je suis la vaillante qui va de mont en mont affronter les touches à mon pays sans zanza. Je suis l'étincelle intacte du feu enflammé par Kofa, Akaba, Genzo, Glele, Tassi Rombe, Tata Djache, Berrianza. Je suis l'enfant qu'appelle l'eau nouvelle et qui répond en me tenant debout pour joindre à cœur joie les deux bouts. Je suis le sel, le sucre, du sol salé par la sueur des sous-monglés bénous. Je suis une noix de cola. On m'appelle les gnonos. J'ai mon espace esprit sur l'échiquier mondial dans le berceau de l'humanité. Cette place pèse plus de 10 millions de têtes bien nourries, mais parfois en panne de maturité. Les autres bébés vivent mieux, mais souvent ils accouchent. Vers nous cueillir l'hospitalité. Car mon peuple paye peut-être de paix, mais pas de paix. Je suis Don Romain. Je suis Tassi Robé. Je suis Tata Djache. Je suis fille d'Afrique. Je suis... le Bénin. Merci. On dit souvent que la femme est le sexe faible, mais bien souvent c'est elle qui fait lever le sexe fort. Et ce soir, nous allons briser les préjugés. À ce qu'il paraît, derrière une grande femme se cache un grand homme. Mais l'on pourrait aussi se demander ce qui se cache derrière ces femmes, dont l'histoire n'a pu chanter le mérite et les hisser au grade de grande dame. L'on pourrait se demander ce qui affaiblit la force, la fougue de ces femmes, dont le présent profane le combat et dont le futur semble si obscur et sans flamme. Chers amis, rassurez-vous, ce texte ne se veut pas vanneur. Il s'agit juste de son saoul d'allure et apte à laisser le silence pour donner vie à de nouveaux espoirs. Car l'histoire, vous la connaissez aussi bien que moi. Et si je me permets d'y revenir encore cette fois, c'est parce que les hommes ont oublié l'histoire de la création. 1, 2, 3, 4, 5, 7 fois. J'ai resté chercher et aussi ami. La femme n'est pas ça, l'objet à vie. La seule chose qui a permis à vie, ce n'est rien d'autre que l'action. Le monde aurait commencé par un conte de fées. C'est l'histoire d'Adam perdu dans un jardin d'Éden et n'ayant trouvé qu'Ève pour s'épanouir en tant qu'humain. En chaque femme donc se trouve cette Ève sans laquelle aucun homme ne saurait épanouir. Et au vers qui va suivre, vous en donnerez la preuve.
Alors que celui qui dans cette salle émane d'une femme se lève et me lance le premier verre. Voyez-vous, nous ne sommes rien sans la femme. C'est elle qui fait le cœur de tout homme. C'est elle qui donne vie, c'est elle qui fait vie, c'est elle qui force vie. Mais les hommes semblent avoir oublié. Ils ont oublié que dans le jardin d'Éden, Adam ne battait pas Ève comme le font certains aujourd'hui. Ils ont oublié. Ils ont oublié que dans le jardin d'Éden, Adam considérait Ève comme sa parfaite paire. Et depuis, les femmes vivent le martyre au quotidien. Certaines sont torturées et triturées dans leur droit à l'assemblée. D'autres corps sont forcés à satisfaire l'instinct insatiable du mal gourmand. Les femmes sont éteintes parce que réduites au silence. Les femmes sont brisées et blessées sous le sale poids des traditions malsaines. Les femmes sont mises de côté juste parce qu'elles n'ont pas de père de côte. Tous les hommes ne sont pas les mêmes, heureusement. Certains l'ont compris et le prouvent aisément. Alors hommage. Hommage à tous ces hommes qui savent placer avec classe les femmes au cœur des actions qu'ils mènent. Parce que ces hommes et vous n'avez pas oublié l'histoire de la création. Mesdames et messieurs, je vous prie de vous joindre à mes vers pour vous souffler le vent du courage, de l'espoir et de la persévérance. Car l'histoire, vous la connaissez aussi bien que moi. Et si je me permets d'y revenir encore cette fois, c'est parce que les hommes ont oublié l'histoire de la création. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fois. C'est possible à vivre. La femme est hasard, la chair à vivre. La seule chose qui va permettre à vivre, c'est derrière nos cœurs, c'est possible, ami. La femme n'est pas un objet. La femme n'est pas un objet. Ah oui. Ah oui. La seule chose qui le permet. La seule chose qui la permet. Amen. Ami. Ce n'est rien d'autre que l'action. Ce n'est rien d'autre que l'action. Écoutez le tambour qui parle aux vivants. Écoutez le tambour qui brise le silence pesant. Écoutez, ressentez, puis vivez. Parce que ce soir, l'amour ne se taira pas. Se libérer de cette fallacieuse énigme dont il faudrait détenir la clé unique presque magique.
On dit que la connaissance est une course de fond pléthorique, un esprit d'équipe magnifique, mais moi je veux être dans la marche, briser le mythe de la poésie, des vers classiques, écrire des pages et des pages sans pour autant être fixé. Je veux aller dans tous les sens, dans tous les sons, et pouvoir sortir des contextes figés. Pour tous ces codes tordus, moi je veux être un peu têtu et casser les codes, casser les codes. Faudrait bien casser les codes. Sans Faudrait bien qu'on brise les codes. Pour ce monde qui évolue à l'envers. Étoffer pour ne pas s'étouffer, desservir un code et pouvoir en créer un autre afin de mieux respirer. Car ici c'est coincé et moi je veux casser les codes, les cadres préconçus à ne point détourner. Et moi je veux les déconstruire. Alors je brandis le code Morse, je fais le SOS devant un monde brisé, écrasé, rompu, déstructuré. Un monde où la couleur de peau est devenue une différence. Un monde où seul l'argent fait la référence. Un monde où l'humanité perd de plus en plus son sens. Un monde où l'injustice devient un fait banal. Un monde où le racisme partout parfois s'étale. Un monde nouveau, mais avant il faut tout remettre en cause, tout ça paye. Parce que ça paye, ce long travail de sable sur des vies. Mais il y a des codes à ne point détourner. Le code civil part de toute société. Le code de la vie, le droit à l'oubli, le droit d'être acheté. Mais en attendant, même si ça demandera du temps pour tous ces codes tordus, moi je veux être un peu tué. C'est les codes. Casser les codes. Faudrait bien qu'on brise les codes. Pour ce monde qui évolue à l'envers. S'ouvrir et s'offrir des chemins pour de meilleurs lendemains, c'est possible quand on le veut. Alors pourquoi souffrir de ces vieux codes qui nous coincent et nous retiennent dans un monde plein de fausseté? Un monde où l'authentique n'a plus sa place. Un monde où chaque geste de glace gratifié de mots givrés servis sur un web vampirise toute honnêteté. Moi je préfère le face à face, la poignée de main franche, sincère, directe, ornée d'un sourire, celui d'un peuple qu'on écoute, celui d'une démocratie possible, celui d'un enfant qui nous promet l'avenir. Pour tous ces codes tordus, moi je veux être un peu têtu et casser les codes, Casser les codes. casser les codes, Casser les codes. ensemble. Faudrait bien casser les codes. On y va, on y va, on y va. Faudrait bien qu'on brise les codes. Pour ce monde qui évolue à l'envers. Avant tout, faudrait bien casser les codes. Ensemble. Faudrait bien qu'on brise les codes. Pour ce monde qui évolue à l'envers. Allons-nous L'adolescence nous joue bien souvent de mauvais tours. Et à tort, la raison nous tourne en dérision face aux multiples farces de la vie. Ce n'est qu'au jour des semences de la maturité que l'on s'aperçoit de la fausseté de notre vision. Ma mère m'a toujours accordé son attention, mais à ses désirs, j'ai parfois prêté de fausses intentions. Comme en ces moments où je la confondais à une militaire, lorsque face à ces consignes rigides, ma volonté devrait se taire. Il y a aussi eu de ces périodes où je la prenais pour une hystérique, lorsqu'à mes moindres petites bêtises, elle devenait allergique. Dans ma vie,
Dans ma vie, j'ai connu assez de femmes. Mais elles seules, mon existence doit sa flamme. Et si de ma personne les hommes sont tombés amoureux, c'est parce que d'une grâce j'ai pu bénéficier d'une mère. Et il ne peut en être autrement. Lorsque d'un cœur doucereux, je suis le fruit d'une dame de fer. Ma mère n'est pas une grande intellectuelle, mais mes plus grands enseignements, je les ai tirés d'elle. Maman n'est pas une enseignante non plus, mais sa bonne pédagogie m'a appris beaucoup plus. J'ai dû aller à l'université et étudier la gestion pour comprendre que maman était une grande économiste. Elle n'a point connu Smith, Keynes ou Saint Jean-Baptiste pour m'apprendre sur la consommation, la production et la répartition. Beaucoup s'étonnent souvent de me voir sourire en tout temps, sans savoir que c'est de ma mère j'ai eu le secret. Elle m'a appris à manger avec ou sans garniture de chair ou de mer. Mais jamais du lait, je ne me suis plaint à aucun instant, car maman avait de ces méthodes pour nous éduquer sur les aléas que la vie peut nous inculquer. Dans ma vie, j'ai connu assez de femmes, mais elles seules, mon existence doit sa flamme. Et si de ma personne des hommes sont tombés amoureux, c'est parce que d'une grâce, j'ai pu bénéficier d'une mère. Il ne peut en être autrement. Lorsque le cœur doucereux, je suis le fruit d'une dame de fer. Je suis le fruit d'une dame de fer. Je suis le fruit d'une dame de fer. Depuis mon enfance, maman n'a pas changé. Je pense même que sur elle, le temps n'a pas d'effet. Elle a toujours gardé ses habitudes de bonne cuisinière, de femme battante, même si de sa rigueur d'entre-temps, mes frères sont moins utiles. Beaucoup plus que maman, moi j'ai évolué dans mes études, mais à ses côtés, je perds mon altitude. Ma mère n'est point comparable, et si elle devrait l'être, Marie en serait la rivale. Maman, c'est mon modèle, et même si je ne lui ai souvent pas dit, je me cache sous ses verres pour lui dire merci. Dans ma vie, j'ai connu assez de femmes, mais elles seules, mon existence doit sa flamme. Et si de ma personne des hommes sont tombés amoureux, c'est parce que d'une grâce, j'ai pu bénéficier d'une mère. Il ne peut en être autrement. Lorsque le cœur nous vivons tous dans une jungle, béton et broussailles. Pour s'en sortir, il faut être affûté, sinon t'es juste de la mitraille. Ici, les faibles tombent et ce sont les lions qui prennent l'ascenseur. Il faut griffer, mordre,
Sinon, t'es juste un peu de poussière au moteur. Regarde l'enfant qui apprend à marcher. Il tombe, mais il se relève à force de persévérer. C'est aussi cela la vie. Elle te jouera de mauvais tours. Mais même si elle paraît Goliath, David, c'est toi. Tomber mais ne pas rester à terre. Se relever la tête haute avec la pleine foi que demain sera meilleur. Tu sais, c'est à force de suer que l'on parvient à sucer le succès. Et c'est dans la douleur que se forge le meilleur de soi. Alors lève-toi et n'abandonne pas. Lève-toi et n'abandonne pas. Les gagnants ne sont pas ceux qui n'ont jamais chuté, mais c'est ceux qui ont su toujours se relever. Tout est impermanence et toi seul peux renverser la tendance. C'est le désert dans tes finances, tu es seul et plus personne ne te fait confiance. Tu n'as plus de boulot et tous tes projets sont à l'eau. Tu as perdu un être cher et tu en souffres du plus profond de ta chair. Ce n'est pas fini, car tu n'es pas là pour survivre. Tu es là pour abattre les murs. Tu es la tempête qui se lève, le feu qui brûle sous les cœurs. Tu es un gagnant, un soldat, une amazone, une guerrière. Toujours au garde à vous, c'est toi qui écris le repos. Alors debout même si c'est dur, car demain ce sera doux. Tu n'es pas un rêve écrasé, tu es le rêve qui écrase la nuit. Alors lève-toi et n'abandonne pas. Lève-toi et n'abandonne pas. Lève-toi et n'abandonne pas. Mais quand j'arrive, ils vont me quitter. Mais quand j'arrive, ils vont me quitter. Nous petits nous détirons. Les gagnants ne sont pas ceux qui n'ont jamais chuté, mais c'est ceux qui ont su se Merci. Alors j'ai besoin de vous pour le texte qui va suivre. On va faire des battements de main selon mon rythme. On peut aller ensemble? On y va? C'est bon? Ensemble. Encore. Hey. Yeah. Merci. Je vis dans une Afrique dont les vastes terres arabes deviennent des champs de travail et non plus des champs de bataille. Je vis dans une Afrique démunie de guerre, où la misère et le mal-être n'existent guère, où il existe une répartition équitable de richesses, donnant ici une chance à ma jeunesse. Je vois les immenses plans de l'Afrique cesser d'être seulement des voies de navigation pour devenir aussi des sources d'irrigation développant l'agriculture. Je vois les dirigeants africains s'agir pour parler moins et se préoccuper surtout d'agir. Je vois les dirigeants africains plus soucieux du devenir du peuple, désormais consciencieux. Je vois les jeunes éviter les départs clandestins, car ayant déjà sur place les moyens d'accomplir le destin. Que mes mots résonnent tels des tambours, que mes lèvres platissent les esprits tels les autour de ce continent qui bascule
et dont les mains me bousculent en claquant ma verbe et les prendre sur elle. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois. Je vis dans une Afrique sans étiquette, une Afrique sans distinction des pays de l'AES. Je vis dans une Afrique où le fric ne fait pas fondre nos valeurs. Une Afrique où les leaders sont serviteurs et les peuples sont rois. Je vis dans une Afrique où Cotonou courtise Abidjan pour son garba légendaire et où Dakar est présent avec son chef à partager. Je vis dans une Afrique où l'on mange ensemble et sans façon du riz sous-marin au Burkina Faso. Je vis dans une Afrique où de Tunis à Johannesburg, de Niamey à Bamako, on peut aller et venir partout sur la terre sans craindre sa couleur de peau. Je vis dans une Afrique fière, unie et debout, une Afrique dont la voix résonne de partout. Que mes mots résonnent tels les tambours, que mes vers bâtissent dans les esprits tels les autours de ce continent qui bascule et dont les mains me bousculent en claquant ma verbe uniquement sur ce rêve. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois pour l'Afrique. Elle attend que tu sois. Petite Afrique, petite Afrique, petite Afrique, petite Afrique, petite Afrique. On va finir avec ce dernier texte. Milliarder sans argent, milliarder sans argent. Milliarder sans argent, milliarder sans argent. La famille nous enseigne souvent des valeurs que seule l'inconscience nous refuse d'admettre. Nos parents ont toujours été les meilleurs, même si dans le récit de leurs actes, les sautes d'humeur ne sont point à omettre. Loin d'une parade, je viens sans parabole parodier le paradis de ces gens nobles qui se dédient à tort le trophée du bonheur. Chers amis, je viens d'une famille sobre. D'aucuns vous parleront de basse ou de moyenne classe. Mais depuis des années, j'y double et je n'en suis pas lasse. Car chez nous, il existe des plaisirs qui ne peuvent s'égaler. Oui, nous autres de basse classe avons nos manies de nous régaler. Les millions d'euros, de dollars ou de francs CFA ne nous ont peut-être pas souri, mais des milliards d'amour, de bonheur et de foi continuent de nous nourrir. Et il n'y a pas que des billets de banque qui font des fortunés. Nous autres fauchés avons des tas de trésors cachés. Et si j'affirme que nous sommes des milliardaires sans argent, c'est parce que nos comptes à nous sont fournis de chaleur, de plaintes, de chants. J'ai grandi dans une industrie humaine où l'argent a toujours été perçu comme accessoire. Dès j'ai appris qu'il faut planter des graines avant de récolter des fruits et que tout ce qui brille n'est qu'illusoire. Quelquefois, je me suis vue envier des amis de l'autre bout. Je convoitais leur situation ignorant que ma vie avait le meilleur goût. Certains vous diront que l'argent ne fait pas le malheur. Mais moi je leur répondrai que l'amour fait le bonheur. Car il y a de ces affections qu'on ne peut marchander. Oui, il y a de ces rien du tout qui ne valent point des portefeuilles achalandés. Nous autres avons appris à accueillir chaque jour avec ses caprices. Pour nous, nous lever en pleine forme chaque matin est déjà un délice. Il est vrai que nos langues flirtent rarement avec du caviar et compagnie. Mais nos papilles gustatives savent savourer les riches plats des indigents. Car chez nous, le besoin passe avant le désir. Oui, à la vie, nous autres sans argent ne sommes pas exigeants. Pourquoi courir après l'argent alors que mon art nourrit des gens? Pourquoi me plaindre de n'avoir pas plein de billets alors que juste pour me voir et m'entendre, beaucoup ont dû se déplacer?
Si pourtant d'amis, de frères, de sœurs ou de filles je vaux, alors pourquoi par manque d'espèces pleurer comme un vœu? Chers amis, il n'y a de richesse que d'art. Et si un jour de vous j'ai marre, sachez que je ne suis plus moi. Harmonie, celle à qui l'art des mots ne nuit, et qui ce soir, avoue que sa plus grande richesse, c'est vous. C'est vous. C'est vous. S'il vous plaît, pour Harmonie du Bénin. Waouh, waouh, félicitations. Quel spectacle, quelle performance. La fille est fière de vous avoir, Harmonie. Merci de vous rassurer, mesdames et messieurs.